السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Biz bilgenligimizde 20 fevral günü Ahmediye Müslüman cemaatinde vada kılıngan reformator jönündögi aldın ala habardan atinan tanilar. Bul kandaydir bir ulu saltanatı aldın ala habar bolup anda vada kılıngan Mesih jana Mahdi aleyhisselamga cheksiz özgöçölüktörgö bolgon bir ulu perzentin törölüşü jönündö habar berilgen. Anin uzun ömrü körüsü jönündö da habar bar bolçu. Vada kılıngan Mesih jana Mahdi Hazrat Mirza Ghulam Ahmad aleyhisselam tüzgün cemaatin vada kılıngan reformator dun doğrunda özgöçü ösüp önügüsü turaluda aldın ala aytılgan bolçu. Ahmediye Müslüman cemaatinin tarihi vada kılıngan reformator Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad razıyallahu anhu'nun 52 jildik halifa doğrunda usul aldın ala habardan arjaktan sözme söz orundalgandigina guva bolup oturat. Adilittu bir adım üçün, ruhani jaktan közü bar adım üçün, usul aldın ala habardan özü, vada kılıngan Mesih jana Mahdi Hazrat Mirza Ghulam Ahmad aleyhisselam'dan çinçildigina ötö çoğun dalil. 3 günden keyin 20 fevral keler. Bugun men bul jaktan vada kılıngan reformator razıyallahu anhu'nun öz sözleri menen aytgan kebir üzündülördü sunuş kılam. Al üzündülör anin Allah Taala tarafından jalgangandığı jagınan atılgan aldın ala habardan anin özünde orundalganın dangazalayt. Allah Taala vada kılıngan reformator razıyallahu anhu'nu 1914 yıl halifat hizmetine dayındagan. Vada kılıngan reformator razıyallahu anhu jönündögi aldın ala habarda aytılgan bardik belgiler anin özünde orundalıp jatkanday körünüp turgan. Al vaktada cemaat ulamalar jana cemaat müçölörünün köbü ane elle vada kılıngan reformator dep bilişti. Birok uşuga karabastan vada kılıngan reformator razıyallahu anhu özü ane jariyalagan emes. Atugul 1944 yıl keldi. Takta aytkanda anin halifatina 30 yıl toldu. Andan keyin al razıyallahu anhu özü körgön bir tuşunun negizinde
özünün vada kılıngan reformator ekindigin jariyalagan. Al raziyallahu anhu menin tabigatam jaginan usul jariyani jariyalo jana körgün tüşümdün barin genin rek ayte beru maga öto ele or jana kıyın bolçu deb da aytkan. Algana emes. Al raziyallahu anhu bir top jaylarda öz tabigatam jaginan körgün tüştörümdü jana Allah Ta'aladan algan vahiy ayandarımdı aytip berudon tartınam. Birok tuş kelgen ke bir kırdaldardın ayınan ayte berugo da tura kele deb da aytkan. Kıskası al raziyallahu anhuga murunda cemaat müçeloru jana ulamaları siz özüngüstün vada kılıngan reformator ekeningisti jariyalangiste soranışkan. Birok al raziyallahu anhu jariyalonun hajeti yok. Eğer de men vada kılıngan reformator bolsun jana atalgan aldın Allah haber men de orundalıp jatkan bolso anda kandaydir bir bildiru jasonun emne keregi bar deb aytçu. Adımdarga job kaytarıp jatip al raziyallahu anhu bir jolu munday deb da aytkan. Musulman ümmetinin çıkkan din mujaddid derinin vada kılıngan Masih jana Mahdi aleyhisselamga körgözülgöndön kiyin jare körgön tizmegi boyunca bildiru jasagandardın sanı kança. Al raziyallahu anhu munday deb aytkan. Men özüm vada kılıngan Masih jana Mahdi aleyhisselamdan maga Aurangzeb da öz doğrunun mujaddidi siyaqı körünöt deb aytkanin ukkam. Birok al kandaydir bir bildirunu jasagan bele Umar bin Abdülaziz di mujaddid deb aytışat. Birok al kandaydir bir bildirunu jasagan bele kıskası al raziyallahu anhu Peygamber bolbogon adam uchun bildiru jasonun keregi yok. Peygamber bolgon insandar jönündogu aldın ala haberlardagina bildiru jaso şart. Peygamber bolbogon insandın jasab jatkan işlerini ele bayko kere. Eğer de al jasab jatkan işleri atkarlip jatkan dahi görünso anda anni bildiru jasonun emne keregi bar. Muna oşundoy jagdaydal baş tartsa da biz oşuleli adım atılgan aldın ala haberdin tasdik toçusu deb aytamiz. Eğer Umar bin Abdülaziz özünün mujaddidi ekinin baş tartsa da biz al öz doğrunun mujaddid deb ayta alamiz. Antkene mujaddid uchun kandaydir bir bildiru jasonun hajeti yok. Peygamber bolgon din mujaddid deri uchun gana bildiru jaso zarur. Ova öz doğrunda kula bara jatkan İslam dinin butuna turguzup düşmandardın çabuldarın kaytırgan Peygamber bolbogon mujaddid özünün mujaddid ekinin bilvesi da biz hani mujaddid deb ayta alamiz. Ova vada kılıngan Masih jana Mahdi aleyhisselam siyaqtu bildiru jasagan insan gana Peygamber mujaddid bolu alat. Al raziyallahu anhu munday deb aytat. Kıskası min taraviman vada kılıngan reformator ekin diginde bildirunun hajeti yok jana karşılaştardın oşundoy kep sözdörünün sarsana bolunun da keregi yok. Mundan kandaydir bir korduktu sezunun da hajet yok. Dünyada bu adımdardın nazarında adım balası tümön deb sanılsa da Allah Ta'ala tarafından tartulana turgan siyurmat gana çinnigi siyurmat. Eğer Allah Ta'ala'nın yolunda jürso anda anen aldinan sözsüz siyurmat tavat. Eğer kimdir biro jalgan süylöp aldo jolu minen özünün bildirusun dalil deb körgösso jana özünün kulugu minen adamdardın arasında jengişke jetişse da Allah Ta'ala'nın aldinan siylana albayıp Allah Ta'ala'nın aldinan siyurmat körgögön biro sirtinan karaganda kançalik ardaktu isep telin besin al eç nesege jetişpey bar digin jugotkun bolot jana akra yagında bir günü kordolup ölöt. Al raziyallahu anhu din jana dünya işlerinde ardayım çindikte tandagla deb aytçu. Al raziyallahu anhu Allah Ta'ala uchun ziyanga uçuragan biro çindiginda payda korot deb aytgan. Kıskası al raziyallahu anhu bul jatta tümöndogdoy bir altın sözdu aytgan. Kayse çinçildik menen birge Allah Ta'ala bolso kimde Allah Ta'ala çinçildik deb iseptese al Allah Ta'ala'nın iş yüzündogu güvölügü menen da açıkka çıkıp kalat. Al uchun kandaydir bir bildiru je kulak tandırunun hajeti yok. Ova
Eğer Allah Taala anin cariye lanusun kalasa andal cariye lanipta kalat. Demek eğer kimdir bir onu Allah Taala'nın halosuna jarasha işte jatabı je Allah Taala tarafından kelgen bir taktava aytkanda din işlerin jasab jatabı deb tekşiru kerek bolsa anda Allah Taala ko'rsatib jatgan qo'ldo'loru jaginan tekşiru kerek. Birok men jugoruda aytganday al raziyallahu anhuga qachon Allah Taala munu jariyalagin deb aytganda al emi Allah Taala maga açıkta koygun jana vada qilingan reformator jönündögi aldın ala xabardin tasdiqlovchusi men ele ekenimde jariyalayim deb ane jariyalagan. Uşul jariyaloodun keyin bir jaktan jamaat müçeleri öte quvonchda boluşkan. Birok oşul ele uchurda gayri mubayin halifatga bayat berbegen Ahmadiler sin fikirlerin bildirip başlaşkan. Sözdün kıskası 1945 yıldagi jalsa salananın 22 günündögi Kayruluusunda al raziyallahu anhu bul jönündö söz kılıp ayrıkça Mevlevi Muhammad Ali sahibin oy fikirleri turalı süylögön. Al raziyallahu anhu munday deb aytat. Qachon men va'da qilingan reformator ekenimdi jariyalaganimda Mevlevi Muhammad Ali sahib khud Mevlevi Sanaullah sahib siyaqtu sin fikirlerin bildire başlagan. Men qandaydir bir körgün tüşüm je algın vahiy ayanımda aytib berim. Jan Allah Taala'nın aytgan xabarlarının negizinde bildiru jasayım. Birok Mevlevi Muhammad Ali sahib menin karşımda qandaydir bir düşünce vahiy ayanında sunuş kılbayıp jana sunuş kıla albayıp. Antkeni al büt bardi kuchun jina 30 yıl muronku bir vahiy ayanın gana sunuş kıla algan. Birok anda aytılgan okuyalar da tura emes bolup çıktı. Demek aga vahiy ayan bolbogondan keyin vahiy ayanda kaydan sunuş kılsın. Emesin fikirlerde bildirudun başkanın kolunda hiç nesi yok. Eğer sin fikirlerinde aytpasa anda meniminin kanday görüşsün. Hazreti İbrahim, Hazreti Musa jan Hazreti İsa aleyhisselam'ın düşmanları vahiy ayan takir kelbeyde baş tarta alışbayt elle. Sebebi alardan muronku peygamberlarga vahiy ayan kelçu. Jana alar buga moyun sunuşçu. Oşun üçün al peygamberlerde chetke kakkandar vahiy ayan digen nerse takir jok ekinin ayta alışbayt elle. Alar öz dörünün kep sözün tura dev dalil döv üçün jana peygamberlarga karşı güreşü üçün bular algan vahiy ayandarı jasalma deb koyuşçu. Kudum oşundoy. Suyuktu peygamber ves Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den düşmanları da anen vahiy ayandarı jasalma ekinin aytışkan. Huday saktasın. Eğer Hristiyandar jana Yahudilerden Muhammed peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den vahiy ayanın jasalma deb aytkan degi durust bolsa anda jalganchilardan juzun achish uchun Allah Taala'nın namestulugu Muhammed peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den karşısında kandaydir bir vahiy ayanda jiverusu kerek bolchu. Birok Allah Taala alarda vahiy ayandan ku jalak kaltırgandigi suyuktu peygamber ves Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den elle hakikat üstünde ekendigin jana al sallallahu aleyhi ve sellem'ga düşman bolgun Yahudiler jana Hristiyanlardan hakikat üstünde emesdigin dalil değil. Kudum oşundoy. Bugünkü kunda Mevlevi Muhammad Ali sahib menin vahiy ayandarımda jalgan deydi. Birok Mevlevi Muhammad Ali sahib din hakikat üstünde eken degin jana menin hakikat üstünde emes degimdi dunyoga açış üçün. Emnige Allah Taala menin karşımda aga kandaydir bir çinigi vahiy ayanda tartulagan emes. Al raziyallahu anhu munday deb aytat. Eğer bir adam kunutun Allah Taala'nın maklugun adaştırıp kunutun anin pendelerin aldo joluminen tura emes jolgu ale barsa ve koşundo da Allah Taala öz namesin kurguzgoso anda buloto ele tankalarlık nerse. Eğer Allah Taala öz names tulugun kurguzgoso anda munun bir gına sebebi Allah Taala uşul Mevlevi sahibin Allah Taala'nın jakındiginan ötöyle alsa ekinin bilet oşun üçün Allah Taala aga vahiy ayanda jibergen emes. Kıskası başından ele çindik chetke kagılıp kelingen.
başından uşunday bolup kelgen jana bolo beret. Taktaba aytkanda karşılaştar hakikatga karşı boluşat. Demek sin fikir bildirücüler ezelteden sin fikir bildirip kelişken. Birok ane çindikte chetki kagudan kandaydır bir dalil de sunuş kılışpaycan Allah Ta'ala'ne guvo kılıp biz Allah Ta'ala'ne guvo kılıp öz vahiy ayağındarı viste je tuş torgustu sunuş kılavest dep sunuş kıla alışpayt. Antkine öz doğrunun azapka kavilarin bilişet. Hazır men Hazreti Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad razıyallahu anhu özünün vada kılıngan reformator ekinin cariye lagan uçurda sunuştagan ke bir vahiy ayandarı jana tuş doğrun aytı berim. Al razıyallahu anhu munday deb aytat. Uşul hizmetka işaret kıla turgan eng algaçki nerse vada kılıngan Mesih jana Mahdi aleyhissalamdin tiru kezinde maga kelgen jana men barib vada kılıngan Mesih jana Mahdi aleyhissalam ga aytı bergen. Vada kılıngan Mesih jana Mahdi aleyhissalam ani özünün vahiy ayandar defterini cazip algan menin vahiy ayanım. Al vahiy ayande men bir top jolu aytı bergim. Bu sözdü al adımdarga aytı berudu. A digende men ane bolgonu halifat yönünde dep oyloçu elem. Birok hazır oyun bulacakka ketti. Uşul vahiy ayanda Allah Ta'ala tarafından maga berile turgan uşul hizmetka işaret bar bolçu al vahiy ayan tümöndögdoy. İnnellezîne tabauka fawkallezîne kafaru ila yevmil kıyama. Elbette Allah Ta'ala seni erçigen derdi seni çetke kakkandarden üstünün kıyamet günün öçeyin cengeç tartulaydı. Al razıyallahu anhu munday deb aytat. Munda atılgan aldın ala haber din ire tuluk minen orundalusun dalil dey turgan kandaydır bir kıldat jana ötö içke işaret var. Altımöndögdoy. Bul Hazreti İsa aleyhissalamga bolgun jana Kur'an-ı Kerim'de da söz kılıngan vahiy ayandın özü. Birok al jerde sözdürtmöndoy. Ve ceailüllezîne tabauka fawkallezîne kafaru ila yevmil kıyama. Alemi uşul jerde vahiy ayandın sözdürtmöndoy. İnnellezîne tabauka fawkallezîne kafaru ila yevmil kıyama. Bunun sebebi Hazreti İsa aleyhissalam özünün Hazreti Musa aleyhissalam Kur'an'ın ahirki peygamber ekinin bildirgenliğiyle jana uşul siyaktı bildirugo algaç adamlar sözsüz karşılık körsötüşöt. Anan uzak bir möhnetten keyin alar uşul peygamberga iman keltirişet. Alemi vada kılıngan reformator jönündögü aldın ala kabarden tasdikto uçusun Allah Ta'ala algaç halifa kılmakçı bolçu jana halifaga daro kandaydır bir aldınan dayar cemaat tavlat oşun üçün uşul jerde Cailullazina digen bölüktün kajeti jok bolçu. Mesih digen hizmet ese kaçan gına adımdardın aldında öz bildirusun sunuş kılvasın adımdarane ugar menen jalgançı deyi baştaşat. Abu Bakr siyaktu adam bolup ane kavul kılsa anda bul başka kep. Antpese jalpesinan mına oşundayi peygamber özünün peygamberliğin cariyelaganda bütün dünyane jalgançı deyi baştaydı. Atugul suyuktu peygamber ves Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den özünün başında 350 adam iman keltirişken. Biro halifaga eng algaçki kunu ele kandaydır bir çoğun cemaat iman keltiret. Demek innellezîne tavauka fawkallezîne kafaru ila yevmil kıyama deb Allah Ta'ala bulcakka işaret kılgan ele. Allah Ta'ala saga bir kunu aldından tuzulgun cemaat beret. Kanan oşul cemaatin saga bolgun alaka baylanışın bekim deti barat. Atugul bir kunu kaymana mani de al senin cemaatin deb atalat. Bir top adımdar saga karşıda çıkışat. Birok saga bayat bergen dergi Allah Ta'ala kıyamet gününe çeyin seni çetke kakındarden üstünün cengiş tartulayt yana uşuz cengiş senin imam bolungar menen baştalat. Ve cailullazine tabauka digen bölük kerek dele bolbay. Taktava aytkanda adımdardın kaçan iman keltirerin je köpçülük adımdardın karşılık körsötüp fatvalarda çıgararin şıldığında mazak go hareket kıların silerde jok kılıp talkalap saluga iş çara görörün koşundu ele dünyanın bir çetinin başka çetine çeyin kandaydır bir karşılık tuponu kilerin küt boysunur. Tezkerisin ki Allah Ta'ala vada kılıngan Mesih Canı Mahdi Aleyhisselam'ın aldından
tuzilgan cemaatinin köpçülük bölügün saga taktap aytkanda wada kılıngan reformatorgo tapşırıp koyup jana atalgan cemaat saga tapşırılgan günü ele saga iman keltirgin dertin jengeşi saga karşı çıkkandarden üstünün baştalat. Al raziyallahu anhu munday deb aytat. Eme dal oşunday bolgonun baykap körgülü. Hazreti İsa aleyhissalamdın cemaati 300 yıldan keyin jengişke jetken. Birok uşul jerde Allah Taala meni halifat hizmetine dayındagan kündön tartıp bir kança cumalardan içinde maga karşı çıkan jana menin hizmetimde chetke kakkandardan tagirak aytkanda paygamberlardan üstünün Allah Taala maga jana menin yol toştoruma jengiş tartılay başlagan. Jana Allah Taala'nın berişindeki menin atalgan jengiş kündön küngö küçö baratat. Bugün paygamberler bir elle tüşkos uyanılgan dep aytşuda. Taktap aytkanda al raziyallahu anhu özünün wada kılıngan reformator ekinin jariyalagan uçurda aytı bergin tüşko suyane wada kılıngan reformator ekinin de aytıp jatasız. Al raziyallahu anhu munday deb aytat. Negizmen alda tuş emas. Sebebi anda kandaydır bir sözdör kezgir. Birok jugoruda men jazgan vahiy ayan turvaybe jana 40 yıl muron berilgen. Allah Taala maga sen kandaydır bir cemaatga imam bolun. Bir bölük saga karşılık ko'rsatib, birok köpçülük adamlar saga koşuluşat. Jana alarga halifatga baylanışkandarga Allah Taala kıyamet gününe çeyin başkalardan üstünün jengeş tartılay deb xabar bergen. Seni kabul kılgandarga seni chetke kakkandardan üstünün Allah Taala kıyamet gününe çeyin jengeş tartılay degan sözdörde tümöndögдөй işaret var. Allah Taala bir günü kaymana manide peygamberlardan taktap aytkanda İsrail elderge jiberilgen Masih jana Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine jiberilgen Masih'den aten bermekçi. Sebebi halifanın cemaat anın yaşosuna ile baylanışkan bolur. Ölümden keyin tek peygamberlardan cemaati ceyalardan kölörünün cemaati gana yaşayt. Kudum oşunday kafaru sözleri da bulacakka işaret kılar. Halifattan keyin maga bir peygamberlardan kölökösü katarı bola turgun kandaydır bir başka daraja berilmekçi. Subhanallahi la yus'alu amma yafalu. Al raziyallahu anhu dagi bir yerde munday deb aytat. Wada kılıngan Masih jana Mahdi aleyhissalamdan tiru kezinde men körgün bir tuşta uşulele darajani dalil deyip. Men tuşumda wada kılıngan Masih jana Mahdi aleyhissalam yaşagan bölmöndön çıgıp korgogo kelgenimde kördüm. Al yerde wada kılıngan Masih jana Mahdi aleyhissalam oturgan eken. Al vaqta kimdir biro mundan biraz siz uchun jana biraz wada kılıngan Masih jana Mahdi aleyhissalam uchun deb maga kandaydir bir fasilka berip. Tüşümde oşul fasilkaga jazılgan darekte körsüm. Al yerde da maga iki at jazılgan köründü jana aga hiyo din jana moyno dinge berilsin digen darek jazılgan. Al raziyallahu anhu munday deb aytat. Men tüşümde oşul iki attin biri wada kılıngan Masih jana Mahdi aleyhissalam dikki jana ikkinchisi meniki deb o'ylayın. Al vaqtda men yaş bala bolgunduktan Hazreti Muhyiddin İbn Arabi sahibdin atin ukpagan elim. Bir kana Aurangzebdin atı Muhyiddin ekinin bilçü elim. Oşunduktan al vaqta Muhyiddin men deb o'ylagam. Hazreti Muinuddin Chishti Indiyanın ataklı oliyalarından bolup ötken uşunkun Muinuddin deb vada kılıngan Masih jana Mahdi aleyhissalam ekin deb o'yladim. Birok keyinchirek Hazreti Muhyiddin İbn Arabi'da öte ulu insan bolup ötkendigin bildim. Oşundo men Muhyiddin İslam dinin canlandırgan wada kılıngan Masih jana Mahdi aleyhissalam deb o'yladim jana Muinuddin deb dinge koldo ko'rsatgan men deb bildim. Qisqasi dinde canlandıruvchi bul wada kılıngan Masih jana Mahdi aleyhissalam jan dinge koldo ko'rsatib yordam beruvchi men. Kudum eleyene bala törüp ogu yene ane emizgendey. Andan keyin al raziyallahu anhu munday deb aytat. Bul jahatda maga berilgan 3-chi vahiy ayani wada kılıngan Masih jana Mahdi aleyhissalam qaza tapqandan keyin bolgan. Altımın kudoy. Ey malu ala Davud'a şükra,
ey Davud urpaklar Allah Ta'alaga şükürçülük kılu menen anen buyruklarına amal kıldılar. Uşul vahiyan arkalu malu iştegile deb Allah Ta'ala bizki özünün maksat müddesini toluk boydan amal kılıga buyurgan jana Davud urpaklar deb aytib Allah Ta'ala meni Hazreti Süleyman Aleyhisselam'a okşotkun. Hazreti Süleyman Aleyhisselam Hazreti Davud Aleyhisselam'dan keyin halifa bolgun jananin uluda bolchu. Menin esimde alu vaqtda uşul vahiyan uşunchalik basıminen bolgun. Uzak mönötkö çeyin oşul vahiyanın tüşü ahvalı mende jangilanıp turgan jana al vahiy ayan uşunchalik açık aykın bolgun. Vada kılıngan Mesih jana Mahdi Aleyhisselam alu vaqtda kaza tapkındigine karabastan men özümdün kebir tenkurlarım menen seldep jürüp bul jönündө söz kılıp jatkanımda kokustan menin oyuman anin kaza tapkındığı degen oy çıkıp ketти jana mende kandaydır bir tolkun payda bolup men çurka barıp vada kılıngan Mesih jana Mahdi Aleyhisselam'a bul jönündө aytıp keleyin degen oy payda bolgun. Al raziyallahu anhu munday deb aytat oşul tüştü tasdik too uchun Allah Taala maga ko'rsatgan 4-chi bölük men ko'rgan tumandogday açılış. Men tushimda va'da qilingan Mesih jana Mahdi Aleyhisselam'dan baytu dua degan sinu bölmesinde oturup dua kılıp jatkanımda kokustan va'da qilingan Mesih jana Mahdi Aleyhisselam'dan İbrahim ekindigi maga açılgan. Andan keyin Allah Taala tarafından uşul ümmetde bir top başka İbrahim'da bolup ötkün deb açılgan. Misali va'da qilingan Mesih jana Mahdi Aleyhisselam'ın birinchi halifasi jönündө alda İbrahim ekindigi maga aytılgan jana anin at İbrahim adham deb ko'rsatilgan. Adham öz biyligini tashlab sufizmga yüzdögen bir podsha bolchu. Demek maga birinchi halifa İbrahim adham ekindigi aytılgan. Andan keyin maga siz da İbrahim siz deb aytılgan. Andan keyin 5-bölük jönündө söz kılıp al raziyallahu anhu munday deb aytat. Bu jönündө Allah Taala tarafından va'da qilingan Mesih jana Mahdi Aleyhisselam'dan qaytishina jakin vaqtda maga berilgan 5-bölük jönündө bir jolu men tushimda qandaydir bir kongro chalinganini ko'rdim jananing uni qandaydir bir jez cho'ychog'ini o'xshash. Hani qandaydir bir narsa bilan qaqsak andan tan degan uni o'g'iladi. Al kongrodan da tan degan un o'g'ilgan. Biroq al un shunchalik jagimda jana suyukli bo'lgan. Xuddi butun olamdan muzikasining daqatlari aga to'ltirilib berilganday bayqalgan. Oşul un ucho barajatib qandaydir bir formaga aylanib butun mekendikte qandaydir bir ramkaga aylanib ketgan. Xudum qandaydir bir suratning ramkasi siyaqti asmanga mekendekke jayilib ketib qandaydir bir ramka shaklini aylangan. Andan keyin oşul ramkada o'to ele ko'z jana ko'rkam bir insonning qandaydir bir surati paydo bo'lgan. Andan keyin oşul surat qiymilday boshlanib birazdan keyin kokustan anın içinin bir adım sekirip menin aldıma kelip kalgan. Men ani Allah'ın feriştesi deb oyloyum. Almaga kelingiz men saga Al-Fatiha surasini üretün. Oşintip almaga Al-Fatiha surasini üreto başlagan jana üreto bergen. Atugul iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in sagagina ibadat kılaves jana senden gina jardam so'rayves degan oyatning tafsirini başlamakçı bolgundo. Bugungi kunga cheyin bolgun mufassirlerden bardigi Maliki yawmiddin jaza jana silek kununi ese degan oyat qachon tafsir yozishgan. Biroq men saga mundan keyingi tafsirini aytib berim dedi. Oşintip al butun Al-Fatiha surasini tafsirini maga öğretgan. Men o'ygongonimda tushimda al perishte maga aytib bergan kep so'zlardan ayrimlari esimde qolgan bolchu. Biroq men alarni yozgan emasmen. Yana keyinchalik men o'zim da alarni unutib qo'ydim. Erteng menen men o'sha ko'rgan tushimda va'da qilingan Mesih jana Mahdi Aleyhisselam'ning birinchi xalifasi Hazreti Mevlana Nuruddin raziyallahu anhuga aytib tushimda perishte maga aytib bergan o'y fikrlaridan kebirleri o'ygongonimda da esimde bar bolchu. Biroq erteng menen turganimda menin esimim chiqib ketdi deb aytganimda birinchi xalifa Qapa
bolup, uşunçalik köp ilim bilimde tekke ketirdingiz. Alarda cazib alışıngiz gerek bolçu dep aytkan. Al raziyallahu munday dep ulantat. Al kundan tartib bugunki kunga çeyin Allah Taala Al-Fatiha suresunun har daim maga ulam jangi oy fikirlerde üretip kelüdür. Misal hazirdagi uşul tüştün kiyin cemaatte reformalap do jana İslam sistemasının üstüm dugun dalil do uchun qaysi açık aykın iş plan boluşu mümkün dep oylogonumda da Allah Taala maga Al-Fatiha suresunun elle kandaydir bir açık aykın jana toluk iş plan de aykın. Hani işki aşırı İslam din düşmandarde tan kaltıra turgan daraja da ösü bölünüşü mümkün jana İslam madaniyetinin üstüm dugun moyun doğduğun özgü kandaydır bir argası yok olur. Uşul iş planıga layık Allah Taala'nın bereşindigi mine suyuktu Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den kiyin Müslümanlar İslam sistemasının jana anın madaniyet yönündeki buyrukların düşünüdü ketirgin bardik hataların oңдоого bolot. Uşulardın barin Allah Taala Al-Fatiha suresi arkalı maga düşündürgün. Oşul men körgün tüştün çenigi jorusu tümön kuday bolçu. Menen içki jöndöm duyuluktorumdo ayrıkça Al-Fatiha suresinin bilim jana jalpsının Kur'an-ı Kerim'de şunu koyulgan. Al kez içki vahiy ayandar arkalı muhtajlıkka jaraşa açık turat. Al raziyallahu anhu munday dep da aytkan. Cemaatin içinde intimaksızlık fayda bolgun vaqtda Allah Taala maga vahiy ayan arkalı lanumazziqannahum biz alarda bölüp salabız dep aytkan. Al kezde cemaate taşlap ketken uşul adımlar özlörün cemaatin 95% dep aytışçu. Birok hazır alardan ahval kanday? Allah Taala uşul aldın ala kabarga layık çindiginde alarda bölüp salgan. Misali Kaja Kamaluddin Mirza özünün kaytışından murun Mirza Mahmud biz jönünde bastırgan vahiy ayan butunday orundalıp kalgan canım biz çindiginde bölünüp ketken biz dep жазgan. Al raziyallahu anhu munday dep aytat. Sözün kıskası Allah Taala bir kança jolu özünün kayıp ilimin maga açıkça çıkarıp vada kılıngan reformator Allah Taala tarafından çinnigi ruh menen sıylanat degen aldın ala habarda çin dep ko'rsatgan. Bu Allah Taala men arkalı açıkça çıkargan anin jishandari atalgan aldın ala habar ötö kengiri manige kiyinki kundordo cemaatlarda uşul aldın ala habar atından jalsalarda bolur. MT degan telekanaldan da programmalar ko'rsatilib jatat. Uşul aldın ala habarda tereң bilүү uchun cemaat müçelori aga kövrök katışуулары kerek jana alarda uğulары zaril. Uşul aldın ala habarda cheksiz jishandar bar. Kede 50, 55, 60 da aytılgan. Al raziyallahu anhu uşul aldın ala habarda çeçmelip aytып bergen özgöçölüktөр jana bardyk jishandar ötö büyük saltanatuluk menen vada kılıngan reformatorдун özündө orundalgan. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان
وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله